المسائل الأربع. In upat mas'ala. المسألة الأولى أن لابد أن نتعلم. In panagnaan, subay tuud kitaniyu mangadji'. قبل أن نعمل، قبل أن ندعو. Ba'gu pa kitaniyu mag-anggawta' atawa huminang, iban sin manawag-tawag. إذن أول شيء يبدأ به المسلم يتعلم. Bima'na subay in panagnaan amun hinangun sin Muslim, amuna in umingad siya. إذا تعلم شيئا يعمل به مباشرة. Bang awn sawpama kaingatan niya na subay siya mag-anggawtaan niya in piyangadjian niya yadtu magtuy. حتى يجتمع العلم مع العمل. Sahingga mag-agad in hinang iban sin ilmu'. نعم. يتعلم ثم يعمل. Umingad, pag'ubus yadtu anggawtaan in kaingatan niya. ولا يستطيع أن يعمل بلا علم. Di' manjari kaw huminang amu in wayruun misan ilmu' mu. ولا يمكن أن يتعلم ولا يعمل. Di' sa manjari in umingat na sadja kita, pag'ubus di' misan ta anggawtaan. نعم، إذا تعلم وعمل لابد أن يدعو إلى هذا الذي تعلم وعمل به. Na bang sawpama in siya nangadji' na, pag'ubus iyanggawtaan niya na, subay da siya manawag-tawag ha kiyaingatan niya, iban sin kiyaanggawtaan niya. ويصبر، لابد من الصبر. Iban subay da siya magsabar. يصبر أولا على التعلم، على طلب العلم. Magsabar siya muna-muna ha pagpangadji' niya. ويصبر على العمل. Magsabar da isab siya ha pag-anggawta'. ثم يصبر على الدعوة. Iban subay da isab siya magsabar duun ha panawag-tawag niya. يصنع هذا في الدنيا. Bang sawpama hinang niya ini ha dunya. بإذن الله يجيب عن أسئلة القبر. Insya Allah na kajawaban niya in pangasubu ha lawm pangubulan. الدليل على هذه المسائل الأربع سورة العصر. In dalil natu' ha upat mas'ala ini amuna in Suratul Asr. أقسم الله سبحانه وتعالى بأن كل إنسان خاسر. Nagkasam in Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan manusiya' ha lawm kalugian. إلا من يأتي بهذه المسائل الأربع. Malaingkan in huminang sin upat mas'ala ini. نعم. أقسام الصبر ثلاثة. Nabahagi' in sabar pa tū. الأول، نصبر على طاعة الله حتى نؤدي الطاعات. Magsabar kitaniyu duun ha pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil mahinang natu' in pagtaat. تصبر على أداء الصلاة. Magsabar kitaniyu ha paghinang sin sambahayang, pagpatindug. تصبر على الصيام. Magsabar kitaniyu ha pagpuasa. نعم. القسم الثاني من الصبر. In hikaruwa dayn ha bahagian sin sabar. الصبر عن معصية، تصبر حتى لا تأتي المعاصي. Magsabar kita, pagsabar ha pagmaksiyat. Sahingga di' natu' mahinang in pagmaksiyat yadtu. الشرك. Biya' sin shirik. الكلام المحرم، السب. Amun paghinang sin unu, pagbichara bukun marayaw, haram. مصافحة النساء الأجانب. Amu in unu biya' in pag-ulin mu manga kababaihan amun bukun mu mahram. نعم. القسم الثالث من أقسام الصبر، تصبر على ما يقدر الله عليك، مرض أو فقر. In hikatū bahagian sin sabar amuna in magsabar kaw ha manga qadar. Amu in kiyatakdir kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biya' na sin marad na sin sakit, iban sin kamiskin. والله أعلم.